pomaliza sana kujitse ndibalete wapempa mpingowa kudanziti pempelera kumawaku na fesu kubana medili mapempera ndeku mawaku tunakungana kuyambira 6 koloko mmawa apungu kujita mpempero watu ndema natuluka ma prayer items so tipempelera ena anaimika nkona uliaye tipempelere msogolero wa dziko lino amene wachokanso ajinayi kupita ulendo umene sunsulidwa bwinobwino chichewa amati ndikukayendera zanga ndikukachita zanga private ship uopa ndende sitikamanene kuti mena wakatani ayi koma kuti inuyo muchidziwa chipempherere chomwe chitule nati tipempherere thanzi tipempherere sonzero ziwiri zimenezi kubwere thanzi komanso kubwere nzeru chifukwa zinasowekera nzeru kuti mulimi athe kugulitsa matumba 3 okha achimanga napeza lafetereza ngati tikufuna lagulitse matumba 11 lero kapeza limodzi lafetereza nzeru yaperewera zinasowekera nzeru kuti mulimi akalima nakagulitsa fodya wake nasamalira banja lake nkuwalipira fizi ku university ndiso anawusa amakhala apatsidwa ngongole komanso apatsidwa abwino lerolo fodya nde izo nsakambe ndine koma zisowekera nzeru kuti likhoza kuzindikira kuti anthu azikweza kunjawo ndipo pempera paja winanso anatero topemperera alimi chifukwa alimi nayamba kudzikweza chifukwa cha ngongole yazimene anaponya kumunda izinto yankhula zinthu abusa ali pano zimayambidwa kumapemperero anzanga alikompa komanso ma-MP anapempha kuti tipempherere kuti kukwera ng'amba kunjawo kuti anthu athe kukhala ndi chakudya komanso anachulapo CDF anachula ma-MP kuti tipempherere kuti CDF kumene ingapezeke itapezeka chonde chifukwa tinalemba zinthu zambiri zoti zichitike m'maderamu koma ndimati tinene kuti pemphero lathu limalunjika kuti pofika lero lino angakhale wani kwacha ya CDF sidapite kukonsolera iliyonse tinachikanso chimene chamapemphero ake ifenso tikupemphani tithandizeni m'mapemphero mwina chauta zitiunikirapo kutululika kena kamene kachitike mawa popeza mawa amalilisa mana tipatsa chisomo chotulunikira pang'ono tikhozopewa maudani ena lero chifukwa cha chimene chauta achite mawa komanso tithandize kukhala ndi chisomo chokuti tikasochera tidzichoka manyazi kubwerera chifukwa pali kusochera kumadzi oti tasochera ndithu kupanga chiganizo cholakwika kumadzi oti talakwitsa ndithu koma kusowa chisomo chokuti uvomereze kuti munthu ine ndinasochera tsono ndatembenuka pene ndinasocherapo chakuti atipatse chisomo tidzithe kutembenuka chifukwa ntchentche ikamadya nyasi sizidabwitsayi koma wamoyo akayamba kudya nyasi wasanduka ntchentchera pepani a president ndikupempheni mukhonzolirako